Торжественно клянусь не предавать идеи объединения с природой. Айылҕаны харыстыам, үтүө санаалаах буолуом диэн мэктиэ тыл бэрилиннэ. 40 оҕоҕо күөх хаалтыс иилилиннэ. Бу курдук айылҕаны харыстыыр күөх пионердар күрэхтэннилэр. Кэмпэндээйигэ сир уустара лааҕырга Күн эко диэн барыл иккис төгүлүн чинчийии үлэтин ыытар. Көрүҥ эрэ доҕоттор, бу үөннээх хайаттан Үөһэ Бүлүүттэн кэлэ сылдьар Алихан Алексеев билимнитти, билимнити буланла. Онтон Аделина тугу булдуң? Трубчатый моллюск. Бу курдук сир уустарын оҕолоро Күн эко диэн олус үчүгэй барылынан чинчийии үлэтин үөннээх хайаҕа ыыта сылдьаллар. Айылҕа харыстабылын министерствота, Билим академията сир уустара биир хитиминэн учуутал, үөрэнээччи, учуонай, инспектор диэн торумнаах чинчийии үлэтин ыыталлар. Айылҕаҕа сылдьарын үөрэтии, учуонайдары кытта тэҥҥэ үлэлэһэммит, учуонайдар наһаа үчүгэй методикаларынан, полевой исследование барытын гербаризацияттан хаҕалаан, бу арааһынай коллекционный туохтарын булаллары парыя курьерга үөрэтэллэр онно. Оҕолор мантан арааһы булан, дойду онобулун дириҥэтэллэр. Лааҕырбытыгар үһүс күммүт. Бана үчүгэй. Туус заводун көрбүппүт, туус хостуулларын көрбүппүт, араас музейдарга сылдьыбыппыт. Моллюски. Орнитологтарга хас сырда түөккэ лааҕыр таһыгар сылдьыбыппыт. Краснокнижный тритон. Ити учуонайдар кэлбиттэр атта. Онон ити лекциялар хайылар. То есть маны көрбүтүм, анна ылбытым. Ыла-ыла, вона так бу манныгы буолбутум. Маршрутка мыппыт, дьиэттэн үөннэ хайаҕа дылы. Булуллубут таастар, уҥуохтар салгыы чинчийиллэллэр, түмүктэр оҥоһуллаллар. Ат уҥуохтара бааллар, таба уонна тайах уҥуохтара бааллар булумньуттарга быйыл. Бу, например, таба киэнэ, северный олень. Кэмпэндээйи күөллэригэр чинчийии үлэтэ эмиэ ыытыллар. Ну, я думаю, что ребятам понравилось, что они обследовали разные объекты. Нам удалось даже отобрать дождь, померить его минерализацию, реку, рассолы, которые сами изливаются на поверхность, и озеро, которое используется для питьевых вод, вода из которого используется. Күн эко сүрүн соруга экологтары иитэн таһаарыы. Олонно үктэл Кэмпэндээйи сирэ. Тускуана Горохова-Кабельянова, Сунтаар, Кэмпэндээйи.